Göt, Teungku wartawan. Kon jih ureuëng droe mengeluarkan pendapat, pikiran, silakan. Sengaja lôn peuék peue nyang dukung Muzakir Manaf, silakan. Lôn peugah, kon hana lôn halang-halang. Meunyoe neudukung Muzakir Manaf, neubi alasan. Meunyoe hana neudukung Muzakir Manaf pun jeuet neubi alasan. Meunyoe dukung Om Bos jeuet neubi alasan, hana dukung jeuet neubi alasan. Iji terbuka karena awaknyan kedua-duanya akan jeuet keu calon yang mengurus masalah Aceh dan mengurus geutanyoe. Apabila tapiléh eunteuk ureuëng nyang han jeuet urus geutanyoe, risiko geutanyoe. Nyoe maka tapeugah jinoe sigohlom teupiléh. Meunyoe ka teupiléh hana teupeugah peugah lé. Ha, meunan, lanjut nyang laén. Meunyoe kira-kira hana siap, lôn gantoe ureuëng laén. Nyang ban. Lôn Zaki, jeuet. Jeuet, peugah bah aju, asai nyang laén hana ureuëng peugah. Meunoe lagée nyoe, lagée peugah Teungku wartawan meunoe, mungkin nyan di sisi secara sudut pandang gobnyan silakan. Tapi lôn sudut pandang lôn, lôn karena Muzakir Manaf nyan diusung oleh Partai PA Aceh nyang memenangi 20 kursi di daerah Aceh. Arti jih bansa Aceh mantong galak keu Muzakir Manaf, mantong galak keu Partai PA. Jadi maka jih lôn dukung Muzakir Manaf di Fad. Pokok lôn dukung. Karena posisi untuk duek sebagai calon gubernur dan oh jeuet calon gubernur singoh, karena posisi untuk duek sebagai ketua DPR. Mi ilée baru ni karu dah nyoe hana marah, hana marah nyang meunoe. Ka jeuet, lanjut Pusaka, lanjut, lanjut, lanjut Teungku Pusaka, habéh lé peugah haba. Gobnyan, bahwa gobnyan tetap dukung Muzakir Manaf dengan alasan. Lanjut. Ya, dengan alasan nyan lom pih takalon bak referensi, bak tabel bahwa untuk suara DPRA Aceh nyang mendukung Muzakir Manaf geuusung sebagai gubernur Aceh, keunan kursi DPRA na 52 boh. Nyan Muzakir Manaf singoh gobnyan sebagai ketua Partai PA. Nyan pih ketua DPRA Aceh adalah dari PA cit. Jadi untuk dibangun bansa Aceh, selanjut jih na bak gobnyan, seunambong bansa Aceh na bak gobnyan, keucuali watée uroe nyan oke, almarhum, nyan kadang-kadang na lah, na plus minus jih. Jadi keutika uroe nyoe, 'oh takalon pih siblah nyan, jih adalah sebagai petugas partai. Keu petugas partai, 'oh nyan lom pih nyoe diusul wakil di ulama, di hana diusul, padahai peue kaini hana. Tôp mic, Teungku Texas, tôp mic, Teungku Texas, tôp mic, tôp mic. Zulkarnain adalah sosok memang pengganti almarhum. Tetapi Zulkarnain hana dicok, berarti Om Bos nyan kan karena jih seorang pejabat memang ego jih lé nam ka mulai peudeuh, taréng jih mulai peudeuh bahwa ulama habéh lawan sijih. Jadi nyang diusul di ulama hana item cok. Jadi keunan agak kesal lah bansa Aceh. Jadi jinoe lôn arahkan karena Muzakir Manaf nyan ngon Dek Fad pih dari provinsi, kabupaten, kecamatan, trok desa, trok ujong gampông dituri soe nan jih. Tapi nyoe siblah nyan kuasa lôn hana ituri. Oh nyan pih barisan untuk tim kampanye dan tim pemenangan dari provinsi, kabupaten, kota trok bak ujong gampông na ureueng. Jadi na peuluang nyoe bak Mualem. Jadi bèk tameuyuh, bèk tameunak, bèk tameucaci-caci. Peugahlah gét ata droe maséng-maséng. Jadi lagèe nyan, visi misi nan peugah. Lanjut. Oke. Ya, nyan kon alasan droe, hana meulaleh ya. Hana soe larang alasan yang disampaikan. Tapi gob laén jeuet dibantah argumen nyan. Ituri si Muzakir Manaf karena pengkhianat, pengkhianat ideologi Aceh Merdeka. Ituri peuté Dek Fad nyan awak ureueng nyang pernah menyerah. Ituri memang ureueng tentara-tentara menyerah. Jadi ituri jih bangai, ituri memang. Tapi uroe nyoe ureueng nyang carông nyang hana ituri tapeuturi. Semoga Aceh ukeue beuimat di ureueng carông. Oke, lanjut Teungku Texas. Baik, Pak Pres. Ilôn uroe nyoe pertanyaan mantong keu Teungku. Teungku awai capi nan nyoe ka gantoe laén nah. Jadi pertanyaan jih meunoe. Mualem nyan adalah mantan panglima, mantan panglima perang yang akan geuneuék keu Kon mantan, awak menyerah ni dan akan geuselesaikan mandum masalah MoU Helsinki. Apabila, ya, apabila gobnyan terpilih tidak mampu menyelesaikan MoU Helsinki, geutem han mengundurkan diri dan ikut berjuang kembali. Nyan lôn tanyong bak Teungku, Teungku nyang peugah haba nyoe, Teungku Capi. Hai, Teungku Texas, peue na tanyong nyan lé? Ureueng ka meunyeurah nyan na tanyong. Kali duek jih dua saboh periode Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf. Oh, that brat nyan pertanyaan nak teumanyong. Cit ka jeulaih hana mampu nyan. Jadi kali duek Doktor Jenny soe. Bèk neukheun mantan, kontra menyerah neukheun, bèk neukheun mantan. Kontra menyerah neukheun. Jawaban nyan. Hana tu atanyong ukeue, atai likot jih hana mampu nyan neupertanyakan. Ukeue sang-sang tajok sigoe treuk. Peue Aceh ta awak ma awak nyang pèk-pèk tajok sigoe treuk. Tahu kiban ukeue, karena ilôn pilihan lôn Om Bus, Om Bus kan track record jih jelas, mulai karir dari bawah ke atas. Nyan pilihan lôn. Jadi, lôn tanyong bak Teungku nyan nyoe, apabila Muzakir Manaf menang, peu kheueh geutem berjuang kembali apabila hana lhèe thon hana selesai? Hana peue nak tanyong nyan, bak aneuk SD je nak tanyong nyan. Peue nak tanyong pertanyaan nyang cit ata hana? Nyan Muzakir Manaf pengkhianat, awak menyerah jih, jih awak menyerah. Ka lheueh taeu awai. Sang kon mantong nak tanyong. Meunyoe na jih hana payah tamong lam sistem pemerintah pun harus diselesaikan. Karena yang menyelesaikan perdamaian nyan na kheueh peureté nyang duek sebagai petinggi GAM. Kalau peugah goe, maka awaknyan dua boh dosa. Dosa dikhianati perjuangan, dosa dikhianati MoU. Peue nak tanyong lom? Hana payah tanyong lé nyan. Meunoe mantong nyan lôn bantah perkataan, pernyataan nyan ya. Jadi gobnyan geupeugah geudukong Muzakir Manaf karena kursi di DPR leubeh le. Nyan neubantah mantong, hana payah tanyong, seakan-akan na bri harapan untuk jak dukong jih sigoe treuk. Oke, Bang Pres. Siap, siap. Jadi lôn bantah. Jadi jinoe tanyoe pemilihan gubernur nyan kon melalui DPRA, meuleu-leu kursi. Meuleu-leu kursi untuk mengusung, ka selesai pengusungan. Jadi pemilihan jih inoe bak rakyat. Inoe bèk jiôh neukalon. Watèe diyue lé PA piléh Prabowo, ureueng Aceh han piléh. Jadi geuteusoe soe nyang ka geupiléh. Jinoe meunan cit, Muzakir Manaf rot Prabowo rot Megawati. Ureueng Aceh pasti geupiléh ureueng nyang hana rot pengkhianat-pengkhianat nyan, hana rot Megawati, hana rot Prabowo. Nyan nyang peureulèe neupeugah Bang Pres. Prabowo awak poh bansa Aceh, bèk bahas Prabowo nyoe. Nyan awak poh bansa Aceh nyan. Oke, lanjut. Nyoe Teungku Yusuf. Nyang ban ék, nyang laén meunyoe kira-kira ureueng droeneuh hana lé bahan peugah haba, neudeungoe yub, le that awak lakèe ék, saudara. Tagantoe-gantoe. Tuléh nyang peugah dukong Muzakir Manaf, keuneuk bèk sampai pusaka sidroe. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe bak lôn bacut meunoe pendapat. Meunyoe tapeugah uroe nyoe keu masalah nyan panglima harôh tapeuék keu peumimpin, ningrat ju, hana teubukti nyang bahwa kinerja seulama jeuet keu panglima ningrat ju untuk kesejahteraan rakyat, nyan saboh. Nyan. Óh lheueh nyan lom nyang teubukti uroe nyoe seulama jeuet nyan keu panglima, abéh gasien ubena teuntra peujuang beureukan, abéh gasien uroe nyoe mandum ningrat ju, abéh teulantar mandum. Ka dua boh. Uroe nyoe teuma tanyoe seulaku rakyat Aceh, wajéb tapita peumimpin uroe nyoe nyang na untuk nyang carông, nyang cerdas, nyang untuk mendidik aneuk generasi Aceh. Nyoe nyang peunteng that-that uroe nyoe. Keu masalah-masalah soe nyang duek keu gubunur, nyan ka lheueh atô lé Jakarta mandum. Padub nyang diutuskan péng dana untuk Aceh, untuk membangun Aceh, dubnan jatah Aceh. Cuman trok keunoe sagai iweuek ningrat ju korupsi lé po nyoe, geukorupsi lé po jéh. Maka jih han troh uroe nyoe untuk membangun rakyat. Han troh uroe nyoe, han terjadi perkembangan ekonomi rakyat. Nyoe nyang jadi persoalan uroe nyoe nyang paleng rayeuk uroe nyoe. Maka jih uroe nyoe kamoe seulaku rakyat, rakyat Aceh, mantong meupike uroe nyoe, mantong meucari uroe nyoe toh peumimpin Aceh uroe nyoe nyang terbaik. Nyan sagai masalah uroe nyoe. Nyang ka lheueh man treb-treb duek inan nyan hana payah, hana cara lé untuk jipeugöt lé awaknyan. Meuseandainya meuseu awaknyan na cara untuk jipeugöt, awai kon ka lheueh peugöt. Inan mantong pendapat bak lôn. Ya, göt, singkat padat. Nyan alasan droeneuh teupat luar biasa. Cocok dengan ALC, cocok dengan presiden. Oh, ureueng droeneuh hana cocok, boleh hana masalah. Ha, bri pendapat pengelon. Na hak jaweueb hana? Jeuet, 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 pede nyoe na ilée phon tamong nyang Justice nyang baru-baru lé. Theun sigoe teuk lé droen, teuyak teuk droen. Lanjut Justice. Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sehat sabe saudara lôn mandum. Pak Pres beusehat. Pak Pres beusehat. Rakan-rakan mandum beusehat, nah. Nah, ambek dawa-dawa bak piléh gubernur bangai nyan. Nah, ambek dawa-dawa. Jadi, tanyoe ureuëng nyang jok buet keupada gubernur. Awaknyan hana keureuja, geutanyoe mandum nyang jok keureuja, beuh. Nyang keuphon lôn teumeung peugah masalah maséng-maséng paslon. Oke, lôn cerita kebaikan lé. Om Bus pernah menjabat sebagai kepala keuangan di birokrasi pemerintahan. Dengan jabatan beliau, beliau dipercaya dan diiklom jabatan beliau menjadi Sekda Aceh. Nyan saboh. Kemudian diiklom jabatan beliau menjadi PJ Gubernur. Arti jih mandum pekerjaan beliau diselesaikan dengan baik dan beliau diék jabatan jih, nyan reputasi nan jih. Di dalam masa PJ Gubernur, beliau berhasil membawa PON ke Aceh yang bunoe hanya di Sumut, kemudian menjadi PON Aceh Sumut. Dan berhasil geupuwoe anggaran APBN u daerah Aceh 671 miliar untuk acara PON. Nyan 3 buleuen gobnyan jeuet keu PJ. Baru kemudian beliau menjalankan, mengundurkan diri, menjalankan sebagai calon gubernur. 2024, 2030 kan? 2030 kureueng. Ka. Habéh nyan Mualem. Mualem kebaikan gobnyan pernah menjadi kepala pramuka di Aceh. Nyan panglima awak droen. Mantan panglima GAM. Habéh nyan kepala KONI. Kepala KONI pih hana peugah sapeue, dah watée bersamaan jabatan jampu-jampu adok dum. Dan Mualem pernah diberikan kesempatan oleh rakyat Aceh terhadap Partai PA, Mualem dan Zaini Abdullah. 10 janji, 10 janji Mualem nyan hana nyang dilaksanakan meusaboh. Teuma pemilu inoe meutamah lom janji keu rakyat. Rakyat pun item peungeut lom. Janji MoU 5 thon sigoe hana lé MoU nyan. Menjadi UU PA, UU PA pih hana lé, karena UU PA nyan di bawah Undang-Undang Dasar 1945. Jadi tanyoe bék pike-pike keunan lé, piléh gubernur nyang carông, nyang jeuet ibangon Aceh. Inoe soe nyang meunurot awak droe nyang jeuet bangon Aceh, nyang cerdas? Lagée nyang geupeurunoe lé Rasulullah, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Nyan na iduek bak Mualem. Pane iduek lé bak tentera menyerah lé, taruh ni lôn. Nah. Jadi silakan, ilôn hana lôn piléh, yue piléh nyoe, lôn yue piléh jéh. Na ci kalon na iduek, na iduek lé geusarankan lé Rasulullah cara piléh pemimpin. Sekian, terima kasih. Lanjutkan, Pak Pres, perjuangan. Luar biasa, luar biasa. God, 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 lanjut. Alhamdulillah, Justice ka geupeugah lagée nyan. Oke, nyan meunurot gobnyan. Berarti gobnyan hana geubuka mata hati. Silakan, silakan buka hati. Tapi lôn sebagai bansa Aceh, teutap lôn galak keu Aceh. Dan lôn aneuëk Aceh, hana mungkin lôn bak meukiri. Teutap lôn kubela Aceh. Karena pakon? Mualem nyan adalah sosok ureuëng Aceh, sosok bansa Aceh, sosok nyang peuék adat istiadat Aceh, nyang peukong Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh. Nyang beuneupatéh, beuhana neupatéh, silakan droen berpendapat. Hai, meunyoe Aswaja Ahlussunnah wal Jamaah. Dari zaman Deungoe lé, tenang, tenang. Deungoe, deungoe lé, hak lôn lé. Ji, bak na ya, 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 ya. Oke, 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 lanjut, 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 Pusaka. Lanjut, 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 lanjut. Piuh, piuh, yang lain, yang lain piuh ni. Yang lain piuh ni. Bansa Aceh bansa mulia, bansa nyang na akhlak, nyang teupeue adat istiadat. Maka jih, Meunyoe Mualem sosok ureuëng keuacehan jih na, nyoe neupeugah gét si peunah si Bos bunoe teunyata peunyupon le nyang beureumasalah nyan silakan singoh meuhadap ngon KPK. Lôn han peugah tok nyan teuk bék cit, teuk teulampo lagée Seki bunoe meugiréng, lôn hana lôn giréng keunan. Keunyataan le peunyupon itu tidak cocok, tidak memenuhi standar. Nyan bukti justice, droen bela, ta silakan bela. Singoh droen meuurusan KPK. Ka. Oleh nyan, struktur kepartaian jeulaih. Awak nyan nyoe neupeugah Mualem hana didukung lé rakyat Aceh, lôn hana patéh keunan pokok watée 2018 kursi DPR Aceh 18 boh, tapi keunyataan 2024 meutamah dua boh. Arti jih Mualem mantong galak bansa Aceh. Cuman óh tapeubandingkan suara partai PA watée pemilu 2024 buleuen 2 kon nyan, PA na suara keunan sekitar 700 suara. Partai untuk partai PA mantong. Nyan óh tabandeng suara partai pengusung Om Bus, nyan cuman 750 ngon partai PA mantong, óh tabandeng-bandeng suara ka imbang. Hana silih tamong awak keu koalisi. Ha, lagée nyan, lanjut. Ka jeuet singkat Bang Mualem. Oke, oke, oke. Nyang laén beda seungab beda. Nyan perbandingan legislatif keu. Beda Denis, lôn jok keudroe nu. Tôb mic lé, tôb mic lé. Ha. Perbandingan nyang legislatif karena penggerak kepentingan le inan. Calon nyoe, calon jih dari DPRA, DPRA nyan ramé that-that. Nyoe inoe tinggai keukuatan na bak rakyat jih dua boh kandidat head to head, nyan teukalon. Rakyat nyoe meunyoe piléh kepada gubernur nyan berbeda piléh legislatif. Oke, lanjut yang lain. Lanjut. Oke, lôn, Assalamualaikum masalah phon dipeugah bermasalah venue. Bacut, Justice. Masalah phon. Justice. Justice. Jadi meunoe abang-abang, teungku-teungku. Jadi, pusaka, peue nyang pusaka indatu. Ya. Jadi lawan saboh kandidat teuk ureuëng Aceh cit. Jadi kon Mualem mantong ureuëng Aceh inoe. Jadi jinoe tapiléh kon calon gubernur, bék lé na cikot bahasa cerita lama. Cerita lama nyang ka habéh. Jinoe untuk tabangun Aceh kiban cara, soe nyang na keumampuan nyang keu ureuëng nyan tabi keuseumpatan. Bék lé tatuléh cerita lama bak buku barô. Jinoe buku barô, cerita barô. Bék lé cerita lama bak buku barô. Hana paih lé. Jinoe ci ta-eu profil gubernur saboh teuk lakée Syekh Fadil. Syekh Fadil nyan panyang ijak sikula, agama leungkap. Masalah agama. Masalah politik oke. Jadi tanyoe bék gadoh ngon sidroe ureuëng gadoh seumike, taseumike, Mualem, Mualem, sabe-sabe. Hana jalan Aceh nyoe meunyoe gadoh tapeuduek bak sidroe ureuëng. Masalah Gerakan Aceh Merdeka ka seuleusai, koh buku hana lé merdeka. Jinoe tapike keu pruet ureuëng Aceh, kiban cara. Beumakmu, beulagée gob. Bék lé tanyoe istilah jih, lagée haba lôn peugah tanyoe, roh taputa bak sen. Bék lé tapike ureuëng sat-sat, sat-sat, tabi keuseumpatan, ci tabi keu putra Aceh nyang laén sigoe-goe. Keuseumpatan bagi ureuëng tanyoe untuk maju. Jadi bék na istilah jih peugah tapiléh ureuëng Aceh. Nyan saboh lawan politik teuk ureuëng Aceh cit nyan, kon ureuëng Aceh, ureuëng Aceh cit nyan. Nyan pusaka na mantong ilée. Luar biasa. Iroh rhui bulée ata Teungku Denis peugah. Nyang kata kunci jih bék sang-sang Muzakir Manaf tok sidroe nyang harôh ta-andal-andalkan di Aceh. Sedangkan saboh sisi keumampuan hana, sang-sang ureuëng laén kon ureuëng Aceh. Sang-sang peujuangan nyoe tok keulompok nyan tok nyang harôh meurasakan peue mantong. Sementara peue nyang dilakukan hana mewakili kepentingan bansa Aceh dan kepentingan perjuangan. Peue nyang terpaksa ureuëng nyan. Oke, luar biasa Teungku Denis. Bahwa ureuëng, Pak Bus nyan ureuëng Aceh nyang carông. Lheueh nyan Syekh Fadil ureuëng nyang na jak beuet, na jak sikula seutingkat Kairo. Nyan luar biasa, nyoe harôh tadukong ureuëng lagée nyan. Mualem duek bak sagoe siat ka lheueh, seuharôh jih, tapi karena nyoe na hak berdemokrasi, hak dipilih dan memilih, hana masalah tanyoe. Tapi karena harap Bang Muzakir Manaf, nyang laén kon ureuëng Aceh. Nyoe sangat berbahaya statement nyan. Oke, lanjut, Justice Uno. Oh. Bak lôn meunoe bantah masalah phon. Masalah phon tanyoe bék ta-framing kepada sidroe-droe ureuëng bahwa nyan hana berhasil. Karena fakta jih yang sebenar jih, ya kan, Menpora, bahkan Mendagri memberikan penghargaan sebesar-besarnya kepada Om Bustami Hamzah. Nyan ban. Jadi tanyoe bék ta-framing nyoe hana beutôi, enteuk bakal korupsi. Nyan awak droe lagée ahli nujum. Nyan, hal yang hana terjadi neupeugah. Sedangkan menteri mantong geujok penghargaan. Oke, terima kasih. Luar biasa. Nyan objektif keu meunyoe bahasa ilmiah. Luar biasa. Nyoe nyang ban ék, Teungku Yusur pun neutamah lom. Singkat padat, agam gantoe-gantoe. Usur lah tu, jok ke usur lah tu. Bacut, meunoe bacut. Keu masalah neugeuraju uroe nyoe nyang calon pemimpin Aceh, nyan mandum-mandum ureuëng Aceh. Hana meugeusé daripada aturan. Neugeuraju uroe nyoe nyan mandum-mandum uroe nyoe ureuëng nyang layak-layak untuk pimpin Aceh. Cuman meunoe persoalan jih, meunyoe teukeudi uroe nyoe pemimpin tanyoe nyang tapiléh nyan uroe nyoe teujadi korupsi akan ukeue, i kamoe meumeudoa pemimpin nyang kamoe piléh nyan meunyoe beutôi dikorupsi, kan tingkat untuk penjara mantong, beu ditem hukuman maté di penjara ngon bék lé na pemimpin nyang calon nyang peugah keureuja nyang jeuet-jeuet korupsi. Supaya rakyat Aceh nyoe ngon membangun. Kamoe han meurasa keucewa di saat lheueh meupiléh ureuëng nyan dikorupsi, lagée contoh peungalaman nyang ka na u likot. Lheueh meupiléh Irwandi, berarti ternyata teujadi ureuëng nyoe korupsi, boh keuh dijeubak lé gob segala macam, kamoe hana peureulée teupeue teugamor rakyat. Tetapi nyang peureulée peugah uroe nyoe, setiap di pemimpin Aceh nyang teujadi korupsi, uroe nyoe ubena nyang calon-calon pemimpin Aceh harus wajéb uroe nyoe dilok penjara meunyoe teukeudi korupsi atau wajéb dihukuman di Jakarta. Nyan inan mantong. Oke. Oke, Teungku Yusur. Nyan pandangan bila nyan teujadi. Tapi nyan uroe nyoe geutanyoe nyang peureulée tapike dilée, pilihan di antara dua nyan toh nyang leubeh meusaneut. Nyan mantong ilée tapike. Masalah ukeue nyan ukeue lom tapike. Oke, nyang laén soe nyang ban ék, nyang ureuëng droeneuh, nyang ban ék nyoe neubri pandangan 2 menit. Nyan akan awak droe nyang susun nyoe. Tapi nyang jeulaih bék na karu-karu, bék na teumeunak, nyan mantong harapan lôn. Oke, lanjut. Jol peumaté mic nyoe, lôn meurukok beumeusaneut siat. Lanjut, lôn deungoe ureuëng droe ban ék diskusi. Aci tajok mic lah keu ACC ya, ACC ci neumeukalam ju Teungku lah that. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn ingin sampaikan cuman padum boh poin mantong. Yang pertama, bahwa tanyoe akan dihadapkan untuk tapiléh pemimpin dalam negara demokrasi. Demokrasi nyoe tanyoe harus siap tahadapi berbagai tantangan. Maka di sinan keuh dikheun demokrasi, kedewasaan dalam berdemokrasi. Arti jih, tanyoe harus tasiap, harus siap tateurimong ketika dibicarakan kelebihan dan kekurangan. Nyan demokrasi, teuntée hana teuleupah daripada etika dan moral. Bék teumeunak cit inan, hana gét. Ka meunan, nyan moral tanyoe. Alèh nyan lom, ketika geutanyoe na beda pilihan pandangan, si A, si B, nyoe beda pilihan wai. Nyan bék sagai-sagai tatafsirkan sebagai kebencian dan, peue lagèe kheun nyan, bék tatafsirkan kebencian ataupun permusuhan. Meunan kan? Nyang keudua, masalah klaim droe teuh nyoe sebagai ureuëng Aceh. Nyoe nyang lôn kalon kekurangan nyang geusampaikan lé Teungku Pusaka nyoe sangat berbahaya nyoe. Apalagi nyang geudukung adalah PA. Jadi, meunyoe taklaim droe teuh sebagai PA nyoe seakan-akan nyang na di Aceh nyoe adalah PA, sementara di luar PA keuneuk Aceh, nyoe sangat berbahaya ketika dibaca lé musoh-musoh geutanyoe awai, Jakarta umpama jih. Jadi, tokoh-tokoh PA nyoe sangat mudah untuk icok saboh-boh singoh. Kekuatan PA nyoe hana lé bak rakyat. Ketika rakyat nyoe sidroe tokoh politik, ketika hana lé dukungan daripada rakyat, maka maté parti jih. Nyan hana lé tarieng nyan, hana lé nyerimueng, hana lé goreng, hana lé tarieng. Nyan sangat berbahaya nyang seubeutôi jih. Maka jih lôn kalon na padum